La vila urosa. Aimariái bastir una vila urosa amb d'arbres e d'aigas. D'arbres bèls e plens de secrets, d'aucèls, coma los nòstres libres d'imatges vièlhs. D'arbres cofles de sabas estranhas que saurián noirir e berçar totes los sòmis. Amb de carrièiras coma de nises bronzissents que la vida i ragèsse generosa. Amb de cèls enairats e d'espacis lindes carrejaires d'azur a carretadas de nívols. A l'òrle de plajas doças pels silencioses. Per tots los que las alas las vòlon pas tornar plegar. Aimariái bastir una vila urosa e qu'esconde gaujosa tot a l'entorn de la tèrra. S'i veiriá de caras polidas, diferentas e parièras, messatgièras melodiosas. Ont sètz, me bastissi ausards, vos que sauretz véncer sens armas e qu'espeliretz un jorn de qualque somaire ufanós? Loïsa Paulin.